Цӕхӕрадӕтты ӕмбалад Иристон-ы цӕрджыты канализацийӕ фыццаг аз нӕ хъаст кӕнынц. Ӕххуысагур алы рӕттӕм цӕуынц, фӕлӕ ницы. Фарста лыггонд нӕ цӕуы, адӕм та сӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадыл тыхсынц. Афтӕ дарддӕр кӕдмӕ уыдзӕн? Ацы фарстайӕн дзуапп ссарынмӕ араст не сфӕлдыстадон къорд. Райсом ӕмӕ изӕрӕй уавӕр уӕлдай зындӕр вӕййы. Уый та уымӕн, ӕмӕ уыцы рӕстӕг адӕм хӕдзары вӕййынц ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ сӕ фылдӕр донӕй уӕд фӕпайда кӕнынц. Хи сыгъдӕг дарын хорз у, фӕлӕ та уый фӕстӕ фӕндагыл канализацийӕ цъымаратӕ фӕзынынц ӕмӕ бынӕттон цӕрджыты цард над кӕнынц. Фӕлӕ уый бирӕты не ндавы. Аххосджын та сты поселочы ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм линиты цӕрджытӕ. Афтӕ рауад ӕмӕ бӕрзонддӕр ран цӕрынц, сӕ канализацион дӕттӕ кӕлынц бынмӕ, иннӕ уынгтӕм. Ахӕм канализаци нӕм нӕй. Цӕхӕрадӕтты ӕмбалады цӕрджытӕ сӕ сӕхӕдӕг самадтой ӕмӕ сӕ баиу кодтой горӕты хӕтӕлтимӕ. Дзӕуджыхъӕуы разамынд уымӕн бар нӕ дӕтты, уымӕн ӕмӕ закъонмӕ ӕмӕ проектмӕ гӕсгӕ конд нӕу. Ацы хӕтӕлты тыххӕй та ӕз ацыдтӕн Владстокмӕ, ныхас кодтон семӕ бадзырд бафыссыны тыххӕй. Фӕлӕ адӕм дӕр нӕ бафӕндыд, уымӕн ӕмӕ бадзырды тыххӕй хъӕуы ӕхца фидын. Ӕмбалады цӕрджыты фидын ӕцӕгдӕр нӕ фӕнды. Уый тынг бӕрӕг у, канализаци сыгъдӕг кӕныны рӕстӕг куы рцӕуы, уӕд. Адӕмы ныхас та бынтондӕр мары. Кӕй хъыгдары, уыдоныл мӕт кӕнӕнт. Цӕрджыты зӕрдӕтӕ уыцы ныхӕстӕй сцъӕх сты. Мӕ бон кӕртмӕ бахизын дӕр нӕу. Ацы канализациимӕ тухӕнтӕ кӕнӕм. Ацы чъизи дон уынгтыл кӕлы, машинӕтӕ куы фӕцӕуынц, уӕд уыцы цъыф пырх кӕнынц алырдӕм. Сывӕллӕтты дӕр уынджы ралидз-балидз кӕнын фӕнды, ӕддӕмӕ рауадзын та сӕ тӕссаг у, исты низ сыл афтӕмӕй фӕхӕцдзӕн. Адӕм се нӕниздзинадыл ахайдӕр тыхсынц. Дон канализацийӕ цӕуы ӕмӕ куыд рабӕрӕг, ахӕм донӕй адӕймагӕн тынг тӕссаг у алыхуызон низтӕй. Хозяйственно-бытовые сточные воды. Цӕрӕн хӕдзӕрттӕй ӕмӕ куыстуӕттӕй донмӕ цы хауӕццӕгтӕ кӕлынц, уыцы доны ис ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг, суанг ма маргхӕссӕг буаргъӕдтӕ, расайынц тъӕнгты низтӕм. Ахӕм хъуыддаг та хорз нӕу нӕ алфамблайӕн ӕмӕ нӕ цӕрджытӕн дӕр. Сӕвзӕрд уавӕры аивыны нысанимӕ адӕм сӕ бартыл тох кӕнынц ӕртӕ азы. Сӕ курдиӕттӕ бадӕттынц алыхуызон службӕтӕм, фӕлӕ алчи йӕхи иуварс кӕны, дзурынц, мах ахӕм фарстаимӕ нӕ кусӕм. Йӕ хъус ӕрдардта ӕрмӕст Росприроднадзоры разамынд, фӕлӕ куыд рабӕрӕг, уыдонӕн дӕр сӕ бон ницы у. Уӕрӕсейы ӕрдзмӕ цӕстдарды хайады ӕнӕзакъонӕй конд канализациты фарстатимӕ нӕ кусы. Ӕрдзӕн ацы хъуыддаг ӕвзӕрӕй ницы хӕссы. Ныр уал фарста цалынмӕ не сраст уа, уӕдмӕ цӕрджытӕ сӕ ныфс ӕрмӕст боныхъӕдыл дарынц, растдӕр зӕгъгӕйӕ та къӕвдатыл. Уый сын сӕ чъизидзинӕдтӕ иугыццыл уӕддӕр рыхсдзӕн. Пелиты Сабинӕ, Мысыкаты Сӕрмӕт, Цорӕты Чермен, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.